An cinyo wacho ni the biggest problem we have in Uganda is impunity. Atimo nyong pi wa iculu utimo ko ngo iye. En ate ka time ni. Kicokogi ki bac ki obino kionyogi eno i office pa Attorney General. Gipe wa ki ngo myero gucam. Eni pe wang me acel me It's not the bino. first time. Nino nino ca gubino gubedo i National Theatre. National Theatre. They went to Parliament, gucito, they wanted to seek an audience with Anita Among. Guyelle, gubedo nino aryo adek until kibino kiloko kwed. Kiloko mere aloka eni, gudok. Kombeddi gudugu. An aneno calo eni balo cawa Emma. Gimoni ka dong itemo ba, o ka mo ma you give up, ki dong it's very precious like what? An ate tame, kani pi can ku jo ma dyang gurweny, dyangigi kono jamigi oballe, Acholi war depths climate, Lao depths climate, kit ma leb munu waco kwede is a white elephant. Cene tye madwong ma kitye kete iye, ento jo ma myero onong dyang ki dyel ki leegi ma gurwenyo-ni pe gubinongo leegi. Kibikuro gubuto weng, kun nongo kicwalo cene kit ma ki releasing eni, kibedo i wiye, jo mukene woto to ki stress, mukene woto to ki mwaka, ka gutumo weng, jo mudong angec gitye ka camo cene.